¿Alguna vez te has preguntado qué sucede en el viaje final de tus creaciones? Este inodoro transparente es tu ventana al universo desconocido. Pero eso no es todo. Al girar la ruleta de la transparencia, podrás ser testigo de la magia de la limpieza. Nunca más tendrás que adivinar si tu trono necesita una dosis de brillo. Esto es como tener rayos X para tu baño. Adéntrate en el mundo misterioso de los desagües. Descubre el viaje de tus tesoros perdidos. Todo es posible en el fascinante mundo del inodoro transparente. Descubre un mundo que jamás imaginaste ver, o verás. Bueno, ya sabes qué. Comenta si te gustaría que lo vendiéramos o si tú lo comprarías.